poner aquí unos dos postes hacia abajo. ¿Cómo pide? No lo vieron muy guango cuando lo armaron. Ah, pero como nos había dicho que lo armáramos así, nosotros lo armamos así. Pero es que la otra suposición es esa, podemos esperar hasta que ya esté conectada. Cuando ya esté conectada, ¿Cuándo lo van a conectar? ¿Mañana? ¿Ah? Mañana. Si me traes la firma mañana, te la conecto. ¿Y los 90 que te dije? Necesito Spotify. Allá hay como 190. Spotify necesito. Bueno, déjenlo así. Vamos a ver si es verdad que ya conectado deja de mover. Ok, ¿no? De modo que se va a hacer. Poner otro tapo por acá. Allá, dos pusimos allá, ¿va? Dos tapos allá, ¿va? Dos tapos. Este cuánto viene de alto. A 20. Y el otro que viene a 22. 22 tiene, pero al lado de abajo. De Kenda. Ok. Este es el que se mete acá. Sí. Y este también. Sí. Y el de arriba. Este va para acá. Y el de arriba viene para acá. Ok. Bueno, ¿van a poner otro de estos acá o qué? No, lo que tengo que hacer es poner uno de uno aquí. Para que yo quiebre acá. Este me va a quedar más en recto. No por ir más corto. Bueno. Creo que ahí, claro, que no me ahí, Carlos. Ya está. Ya viene. 26.000 también el ticket. Ya viene, pero ¿desde dónde? ¿Desde la fábrica o...? O están cargando el cobre. Ahora lo ordenamos. Ahora lo ordenamos. Bueno, ¿cómo lo ven? Ah, bueno, para la cuidadora. ¿Para qué? Para la cuidadora. Para la cuidadora. ¡Hey, Chelito! ¿Qué pedo, Chele? ¿Al sabe? Ahí anda la hembra, ya la embarazaron. Se la embarazaron, Chele. Aquí es de arriba del proyecto, de la parte de arriba. Lo último que hay en el edificio. Así donde chambea la mara aquí, perdón, la gente de solo a solo. Están las líneas. Aquí es donde baja todo para cada apartamento. Está el 2, el 8, 4, 5. Así es, mi gente. Apoyen el canal.